Chers amis, Kai, amis des espérantistes et futurs espérantistes, nous en sommes persuadés. Le texte que nous allons vous interpréter aujourd'hui, qui va être interprété par le Club de Vannes, rassurez-vous, pas de meurtre, pas d'enquête. Nous allons nous retrouver dans un café-restaurant, nous irons chez Deneza, où quelques couples viendront déjeuner. A priori, ça se passe bien. Ça ne va pas tout à fait se passer comme ça. Il va y avoir quelques, comment dirons-nous, quelques turbulences conjugales, appelées habituellement, bon, scène de ménage. Enfin bon, nous aurons Nicolao et Clara, qui vont donc avoir quelques explications. Le médecin, qui lui a l'habitude de venir chez Deneza boire sa petite bière, va se trouver interpellé par des patients. Il y en a même un qui va mettre ses misères en chanson. Enfin, écoutez, on va tout avoir. Pour finir, on aura aussi Petro qui viendra présenter sa fiancée. Et lui, je ne vous dis pas les surprises qu'elle lui réserve. Enfin bon, pour couronner le tout, l'alcoolo du quartier qui viendra semer la pagaille. Ben, rassurez-vous, comme d'habitude, nous terminerons en chanson et vous serez invités à chanter et voir danser avec nous. Ça vous va comme programme? Vous êtes prêts? Alors, rideau. Oh ben, qu'est-ce que j'entends là? Qu'est-ce que j'entends? Vous entendez pas? Eh ben, je vous avais dit, rien ne se passera comme prévu. En la lumo, kai tio plaĉas al mi. Yes, plaĉas al mi la luno. Yes, la luno estas por geamantoj. Yes, en ĉiuj landoj sur la tero. Yes, alten. Se nur mi povus kapti arĝentan lunradion por foriri for de la tero. Nur vi kaj mi. Nur vi kaj mi. Kiel bele vi parolas. Jes, alten. Ĉiam pli alten. En la ekbrilantaj steloj. En mia boato el amo. Kiel poezie. Kiel pitoreske. Tie inter la steloj, tie estas eterna amo. Oh, eterna amo! Tio plaĉas al mi. Tio multe plaĉas al mi.
se nur mi povus tuj kun vi velvojaĝi al la steloj. Tuj? Jes. Ne! Morgaŭ je la dua mi havas rendevuon ĉe frizisto. Bon, j'ai l'impression que ça vous a ramené quelques années en arrière. Enfin bon, c'est bien les souvenirs, mais place au spectacle. Rideau. Nicolas ou... Yes. Mi havas bonegan historion por rakonti al vi. Vi permesas, gesinjoroj?
Alors, do temas pri signorino, kiu demandas juristo. Jen la demando. Ĉu oni rajtas puni iun pro ago kiun li ne faris? Kaj respondis la juristo. Kompreneble ne. Do, ŝi diris, tre bone, tre feliĉe. Neniam mi deĵoris por ricevi mian salajron. Vi estas tre simpatia, sinjoro juĝisto. Mi lasas al vi mian nomon, mi nomiĝas Penelo. La mondo estas ridiga, ĉu ne? Tesia, vi ne amas min tiom, kiom antaŭe. Malprave, pli ol antaŭe. Vi ne plu aĉetas por mi skatolojn da ĉokolado. Mi scias, ke mia salajro ne sufiĉe altas. Sed kiam mi estis fraŭlino, vi aĉetis ĉokoladon. Vi plendis hieraŭ, ke vi troigiĝas. Ĉu vi memoras? Vi fariĝis avarulo. Mi ne fariĝis avarulo, sed necesas konservi monon en la banko. Ĉu vi rimarkis, ke mi vizitis vian patrinon trifoje lastatempe? Jes, sed per buso. Antaŭ mia geedziĝo vi ofte luis taksion. Kaj nun vi opinias, ke por mi buso sufiĉas. En taksio neniu vidas vin. Do en buso estas por mi granda honoro montri vin al la homaro. Manĝu vian karoton, vi iĝas pli afabla. Saluton. Dankon, dankon. Mi rezervis tablon. Jes, ĉi tiun tablon. Jes, jen finiĝu. Dankon. Nikolao, amiko mia, vi ĉi tie? Pedro! Jes! Mi prezentu al vi, Anna! Pedro, de longe mi dividis vin. Kion vi faris dumtempe? Mi serĉis fianĉinon. Pedro, vi ne kisis min. Prezentos al vi, Anna. Baldaŭ geedziĝo. Gratulon. Saluton. Ĉu libera la tablo? Jes. No, tion bonvolu. Jes. Kun nubo da lakto. Bone. Kellnero, aperitivo, petas. Ibiasano. Aperitivo. Saluton, cara. Kiel vi fartas? Estas bela tago, eh? Estas bene hodiaŭ. Jes. Ŝajnas, ke vi ne interesiĝas pri la vetero? Ŝajnas, ke ne interesiĝas. Kaj interesas vin, ĉu pluvos aŭ ne? Mi legas libron. Jes, ja, mi konstatis tion.
Mi esperas que vi ĝuas ĝin. La cervac kia kacho mi estas malvarmumulo vera malsanulo doloriĝas mia gorĝo ĝojo ne estas tio mi suferos pro la koko kia vero ĝi estas nia jen malfeliĉ jen malfeliĉ malfeliĉ jen malfeliĉ jen malfeliĉ oh tio Oh, ne! Mi ne emas paroli kun nekonato. Mi deziras nur legi trankvile mian libron. Aha! Ankaŭ mi! Jen! Do legu ĝin, kaj lasu min legi la mian. Eble estas la sama libro? Eble estas la sama libro kiun ni legas? Mi kredas ke ne. Kaj plie, tion scii tute ne interesas min. Sed povus esti granda koincido. Fakte, la mia estas poemaro. Ĉu vi ĝuas poezion? Oh, mi ja ĝuas poezion. Sed nun mi deziras legi romanon. Ha, romanon! Ankaŭ mi ĝuas legi romanon. Kiu titolo? Sufiĉas! Se vi plu ĝenos min, mi tuj plendos. Sed mi nur celis esti ĝentila. Ĝentila! Do, silentu kaj foriru. Pardonu. Mi petas pardonon, signorino. Fakte komence mi kredis koni vin. Mi certas, ke ni iam ie renkontiĝis. Ah, jes ja. Mi estas flegistino ĉe la frenezulejo. Vieron, bon pour vous. Rapide, Charmis sont y face. Cabrero, plian botellon da vino, mi petas. Oh, en mia vivo, mi neniam mangis tiel malbone. Dankon, tranquillu. Bone. Mi bedauras, auditiol, ege bedauras. Sed vi ciam plendas. Mi surprizigas, cia vi revenas. Estas mirinde que quelcae clientoi revenas. Rigardu, tiu manjo carto estas plena de graso. Rigardu. Eble, sed tiu graso pruvas la plena
niai bonvaliton, de niai colbasoi. Sed, mi volis menti bifstecon, sed bifstecon ne plu. Oh, bedaurinde. Cai la cotleto estas malgranda, cai grasa, cai ne placas al mi. Prie mi neniam vidis tiel miseran pezon da viando. Ho, mi ne recomendos tiun restauracion al miei amicoi. Oh, oh, quia surprizo! Do vi havas amicoin? Oh, ti esas impertinenta! Ah, oh, mi ne revenos ci tien. Oh, pardon min, signorino. Vi povus recomendi mian restauracion al viai malamicoi. Signorino, mi reconnas vin? Mi iam rencontis vin en alia restauratio. Mi memoras Malmerta Kelnerino el verchis soupat sur Vian Veston. Kai vi criis, chou vi ne povas atente pri la soupo? C'est compliqué. Kai, si respondis, ne estas problemo, en la courrieio estas encore un soupo abondé. Ti ou respondo, moute abusis min, mi moute ridis. Post nia geedziĝo mi rezignos tabakon. Mi tute ne toleras fumadon. Mia patro neniam fumis. Oh, bone, bone, mia cara, mi komencu nun. Kune, ni estos tre feliĉaj, mi certas. Mi rezignu ankaŭ alkoholaĵojn. Kion, Bieron? Mi akara vicias, ke mi ĝuas okazan glason da biero. Sed tamen, vi rezignu, mi insistas pri tio. Mia patro neniam fumis. Dankis. Mi komprenas. Mi esperas. Vi rezignu tion sen prokraste, tuj post nia geedziĝo. Mi donatsu multon al vi, Angelina mio. Yes, kai ankaŭ la klubon de bonvivantoj. Ode, ne la klubon de la bonvivantoj. Ili estas delonge, miaj amikoj. Yes, sed mi insistas, vi rezignu pri tio. Mi ne edziniĝos por resti sola hejme. Compreneble, Ezzo, Caiazzino, Farigia, Sunu. Bonne, Gui. Mi credas que restas ninia alia ferro por resigni. Yes, ya restas unu plia afero. Quiun mi intensas definitive resigni. Mi resignas que esigio. Adiao! Petro! Petro! Accalmi! Mi rosputri! Estas joy! Certo! Saluton al vi la hirundoj. Estas ĝoj. Ĉiele super dankaj voj. Estas ĝoj. Kaj brila suno super grundo. Estas ĝoj. Ja ĉiela ĝoj. Estas ĝoj. Garnistino, faru mian laboron.
Kie vi loĝas? Kun miaj gepatroj. Kie loĝas viaj gepatroj? Kun mi. Kie vi ĉiuj loĝas? Komune. Kie estas via hejmo? A tut la hejmo de miaj najbaroj. Kie estas la hejmo de viaj najbaroj? Se mi diros, vi ne kredos. Diru! Apud mia hejmo? Diru! Esta joy! Que señor hoy estás tiempo por favor y os tragme de la café y vuestro cernita. Je vous avais prévenu. Rien ne s'est passé comme prévu. Heureusement que Denesa est là de la bouteille, puis elle a su mettre un peu d'ambiance et un peu de bonne humeur dans tout ça. Bon, donc, comme prévu, nous allons, puisque le restaurant ferme, chanter comme à l'accoutumée. Comme d'habitude, nous dirons en français, n'est-ce pas? Donc les artistes, là, vont venir. Mais où sont passés nos amoureux? Qu'est-ce qu'ils sont devenus ceux-là? Ausculto. Qu'est-ce que je vous avais dit? Cravas, mi désiras negi al vi mian leteron senditan a Natalio. Vi connas Natalio? Absolute mi devas negi al vi. Natalia. Saluton al ĉiuj! Mi estas Natalia kaj mi iras al la restoracio por respondi al mia kara edzo. Ne, mia eks-edzo. Aŭskultu! Mia kara edzino Natalia, mi skribas tiun leteron por vin anonci ke mi disiĝas de vi por ĉiam. Mi estis bona edzo dum sep jaroj, sed dum tiun du lastaj semajnoj estis kiel infero por mi. Mi kondutis abomene. Mi ne plu eltenas tian situacion. Mi tro suferas. Cara ex-edzo, nenio pli gioigis mian tagon ol via lettero. Jes ja, antaŭ sep jaroj ni geedziĝis, sed bona edzo, kiel vi skribis, vi tute ne estis. Vi iĝis egoista kaj viraĉa viro. Provi. Mi ne plu povis spiri, ĝui la vivon, esti libera. Hodiaŭ via estro vokis min kaj diris, ke vi forlasis vian laboron. Ĉu vi iĝis freneza? Lastan semajnon, kiam vi hejmen revenis, vi eĉ ne rimarkis mian novan artondon. Pasintan semajnon mi ja rimarkis vian novan artondon, sed mi tuj pensis: ho, li similas
al virino. Mi preparis lian plej preferatan manĝaĵon. Mi submetis novan kaj belan silkan calzonon. Sed vi manĝis en du minutoj, vi rigardis vian televidon kaj tuj vi ekdormis. Kiam vi kuiris mian plej preferatan pladon, vi certe konfuzis min kun mia fratino, ĉar mi ĉesis manĝi porkaĵon ekde 7 jaroj. Koncerne tiun silkan kalsonon, mi eturniĝis, ĉar la prezo de tiketo 20 eŭrojn ankoraŭ pendis sur ĝi. Mi preĝis por ke tio estu koincido, ĉar mia fratino ĵus prunto prenis de mi tiun ekzaktan sumon. Vi ne plu diras al mi vian amon. Vi ne plu deziras ĉion, kio kunligitas nin. Do, mi foriras por ĉiam, via ekskara Marko. Malgraŭ ĉio, mi ankoraŭ amis vin kaj esperis trovi solvon por ni du. Do, iam mi gajnis la lotludon de 10 milionoj da eŭroj. Mi tuj forlasis mian laboron kaj aĉetis du biletojn por Jamajko. Sed kiam mi revenis hejmen, vi ne plu estis tie. Eble via plej kara amiko Petro, kiu delonge ambarbadas min, konsentos vojaĝi kun mi. Mi esperas, ke vi plenplene ĝuos vian novan vivon. Sed sciu, ke mia advokato deklaris, ke via letero garantias min. Vi ne povos obteni eĉ unu euron de mi. Tiel, zorgu pri vi mem. Via eksedzino, riĉa kiel Krezo, kaj tute libera. Poso, ne provu trovi min. Via fratino kaj mi, Nikone forlasas Bretonion por ĝui belajn momentojn aliloke. Plenprofitu la vivon, kiel mi nun faros. Poso, mi ne scias, ĉu mi jam informis vin, sed mia fratino Karla naskiĝis Karlo. Mi esperas, ke tio ne estos problemo por vi. Vous avez vu ça? Croyez ce couple-là? Inoxydable!
Eh ben voilà. Ils nous auront tout perturbé. Ils sont partis. Tout était parfait. Et là, enfin écoutez, ne faites pas cette tête-là, ce n'est que du théâtre. Comme d'habitude, nous allons terminer en chanson. Je crois que on vous a distribué le refrain sur vos sièges. Vous allez pouvoir nous accompagner. Thank you.
De Lycée. Il y en a deux maintenant. Hein. Ah, il y en a deux. Mais aujourd'hui, ouais, c'était pas docteur. Marco. Ah, mais il était fou. Ah oui, Marco. Mais il y a des docteurs fous. Marie-Thérèse. Marco. Anna. Magno. Nicolao. Hervé. Et Carla. Françoise. Bravo, Françoise. La Calnero. Antoine. Ah, bravo. Oui. La Mastrino d'Enesa. Ouais. Lady. Arturo le déjanté. Mathieu. Natalia. Eva. Les Brioulots. Vivaciente. Oh. Notre bourgeoise,